Yoo, i be ɲaa. Ibrahima. Ibrahima. Abdul Karim. Abdul Karim, i ye a domo na. So, n fɛ mo na impôt na. Ni ŋa yele. Ka fisi. A ko gadget access application. Samaya sama be kaŋ sa. Samaya sama be kaŋ. Sama. Kala muna ka fo je, a doroŋ technicien. Sama ni na ba alam wan ma. Assalamu alaikum, baadiŋolu, alitolu mennu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ doroŋ, n lafita doroŋ pour n na kacaa kuu dantaŋ na doroŋ, because a kummaayaata baake le. N ŋa a je le government ye listoo fintindi. Listoo meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu ko, allo. N ŋa a je le mansakundaa ye listoo fintindi. Listoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Hajj package ti. Ɲinaŋ saŋo la, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le bi taa Maka, wolu le bi taa hijoo la. But kayitoo ɲiŋ, i ye a jiibee government ye meŋ fo, aniŋ moolu be, wo Hajj operator ka moolu charge meŋ na is completely different. N naata naa bula wo kuwolu le nooma, n na kisikisiroolu ke wo kuwolu to. N naata naa ka understand ko doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i ye price meŋ fo mansakundaa ye, ko i be wo le charge kaŋ. And the actual price i ka moolu charge meŋ na is completely different. N maŋ a loŋ muŋ ne ye wo saabu. Because niŋ i ye a jiibee, i ye meŋ fo, a company like Travel Express. Travel Express, niŋ i ye a jiibee mansakundaa ye meŋ safee jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Travel Express be moolu charge kaŋ 461,000 dalasi le la. But niŋ i ye a jiibee Travel Express, musoo meŋ taa mu jee ti, n seleta kumakaŋo kaŋ meŋ ye a loŋ ko ate ye a la kiliyaanoolu charge. A la kiliyaanoolu ɲininkaa 466,000. 466,000, ate ye a la kiliyaanoolu joorindi wo le la. But niŋ i ye a jiibee, ate ye meŋ dii mansakundaa la, wo to mansakundaa ye listoo meŋ safee, mansakundaa la listoo meŋ fintita, because a maŋ ko i ma fo ate le ye a dii mansakundaa la baŋ or whatever. But n si a fo ɲiŋ ɲaama ko, mansakundaa ye listoo meŋ safee, mansakundaa ye meŋ fintindi, mansakundaa ye a tandi ko Travel Express, i be hijilaalu charge kaŋ meŋ na i la package, wo mu ɲiŋ ne ti, 461,000. But n seleta audio kaŋ, audio meŋ ye a loŋ ko musundiŋo faŋo, a be a la kiliyaanoolu charge kaŋ wo la, a be a fo kaŋ a la kiliyaanoolu ye ko, pour ali be ɲiŋ ne joo la, n na package-o mu ɲiŋ ne ti. Anduŋ ali bee ye a kata, ali ye package-o ɲiŋ joo. A ko ali a kata, ali ye package-o ɲiŋ joo janniŋ Friday. Bari ko kuma wo kuma a ka diyaamu ali faŋo le daa. Saayiŋ musundiŋo meŋ faŋo ye a loŋ ko a be information-o ɲiŋ fo kaŋ. Pour ali bee si i lamoyi musundiŋo faŋo la. I ko kumoo ka diyaamu ali faŋo le daa. So audio meŋ ye a loŋ ko n seleta wo le kaŋ musundiŋo la karoo la, n lafita ka wo le play, moolu ye a moyi. Moolu ye a moyi, musundiŋo ye meŋ fo aniŋ meŋ be keriŋ. Waaw. Sorry, audio ɲiŋ, n ŋa meŋ plug la Bluetooth. Allo? Sorry. Right, 1 minute. Allo? I la Bluetooth ɲiŋ, haa. No, ɲiŋ doo be jaŋ ne, Bluetooth ɲiŋ doo. A kono be wo le la, please. I be a yele, because m buka a moyi. So, Gambiyankoolu, ɲiŋ kummaayaata baake le. So, n na hajj operator-olu mennu fanaŋ ye a loŋ ko bii i ka moolu charge pour i ye kodoo dii i la, i ye i samba Maka hijoo la, wo maarii ɲolu ɲolu, i ka naa i ka wolu dupe. Bari ɲiŋ bee, niŋ i ye a jiibee mansakundaa siifaa meŋ be moolu bulu, wo le ye wo saabu. Ɲiŋ mansakundaa is not standing for Gambians. N ko ali ye ko mafia masakundaa le be n bulu. But saayiŋ, let's look at this now. M bee ye a jiibee baŋ saayiŋ. Niŋ masakundaa lafita ka moolu dahandi saayiŋ, Gambia International Airways, wolu be moolu charge kaŋ 400 plus. Gambia International Airways. Niŋ i ye a jiibee, wolu be moolu charge kaŋ price meŋ na, aniŋ itolu be moolu charge kaŋ price meŋ na, it's completely different. It's completely different. Wolu ka moolu charge. Muna ɲiŋ listoo jiibee. Mansakundaa faŋo, GIA be moolu charge kaŋ this amount le la, ali a jiibee. Dalasi 400,800. Mansakundaa be moolu charge kaŋ wo le la. Mansakundaa ka moolu charge wo le la. Saayiŋ, why mansakundaa te a la capacity lafaa la noo baŋ? A ye hijilaalu maakoyi. Mansakundaa faŋo, puru itolu ye i la capacity lafaa, i ye hijilaalu maakoyi. Because imagine, with all these things kotenke, imagine there are other expenses. Expenses o doolu le be jee, mennu ye a loŋ ko moolu ɲanta ka wolu le ke. So if Mansakunda is serious, or Mansakunda be pareeriŋ puru ka banku diŋolu maakoyi, moolu la moolu be tubaabuduu, i ye dookuwolu ke, i ye struggleolu ke. Suratili i be dookuwo ke kaŋ puru ka i la wuluulaalu samba Maka hijoo la. Hajj operator ka naa ka i doŋ. Ite ye moolu charge 400 and jelu. $466,000 i ye moolu charge wo le la. I taata a fo Mansakunda ye ko, ite ka i la moolu charge $461,000 le la. Saayiŋ Mansakunda ɲanta ka muŋ simfaa le taa wo to, niŋ a be a ɲaama, after knowing this? But why Mansakunda maŋ ɲiŋ loŋ? Muŋ ne ye a tinna Mansakunda maŋ ɲiŋ kuwo tooɲaamaayaa loŋ? Because muŋ ne keta 419olu le, because muŋ ne keta mafia le be Mansakunda kono. But niŋ Mansakunda be pareeriŋ, Mansakunda lafita ka banku diŋolu maakoyi, Mansakunda be step meŋ taa la ɲiŋ kuwo kono, there is no company meŋ ye a loŋ ko a be moolu dupe la. There is no other company. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Hijoo la price o, m baadiŋolu, ali a jiibee doroŋ de. I be ɲiŋ meŋ bee joo la, wo koolaa kono ke, i mina some of the companies wolu ko, even wo liisoo faŋo i be a sende la itolu le bulu. Some of the companies, i ko aniŋ wo liisoo meŋ ye a loŋ ko i be a use la. I be wo liisoo meŋ use la doroŋ, i be i la bagaasoo ke la meŋ kono, i be a sende la itolu le bulu. What kind of business is this? Tooɲaa lem, private company le si naa le i ye operate. But i ɲanta tooɲaa le fo la banku diŋolu ye. I maŋ ɲaŋ na ka banku diŋolu dupe. Private company le si operate noo le, bari i maŋ ɲaŋ na ka banku diŋolu dupe. But saayiŋ, banku diŋolu be joo la ɲiŋ bee la de. Ite the same company kotenke, i ko banku diŋolu, wo liisoo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko i be i la feŋolu ke la a kono, i be wo sende ite le bulu. Wo liisoo meŋ ye a loŋ ko i be i la feŋolu ke la wo le kono, niŋ i ka taa hijoo la, i be wo liisoo sende ite le bulu. Some of the companies wolu ko even saajiyo faŋo, niŋ i lafita puru i ye saajiyo sii i bulu, they are offering that, which is very easy, tooɲaa la. Because maybe i ye saajiyo saŋ wolu bulu, it will be easy puru i ye beŋo soto. But n na problem mu jaŋ meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, muŋ ne ye a tinna hajj operators are not being true to the public? I maŋ tara ka tooɲaa tandi public la. I maŋ tara ka tooɲaa tandi public la. So, Adama Barrow niŋ i la Mansakunda, ali ɲanta ka feeroo ke le. Banku diŋolu lafita ka tooɲaa lamoyi mansakundaa bulu. Banku diŋolu lafita ka tooɲaa lamoyi mansakundaa bulu. But mansakundaa ko teŋ, moolu ko teŋ. Wo le ye a tinna n ko, fo hajj operator le be tooɲaa la baŋ, fo mansakundaa le be faniyaa la? Ali a moyi. Ali a moyi musundiŋo faŋo la de. Audio ɲiŋ, a maŋ loud baake, n be a try la puru ka a play kotenke, ali a lamoyi. So ali ye musundiŋo faŋo moyi le. Ɲiŋ musundiŋo meŋ ka diyaamu teŋ, wo le taa mu Travel Express ti. Mansakundaa ye meŋ safee musundiŋo la compagnie to, wo le mu ɲiŋ ti ko, musundiŋo la compagnie be banku diŋolu charge kaŋ puru ka taa hijoo la package 461,000 dalasi. Ɲiŋ ne mu Travel Express ti. Bari musundiŋo, yeah, because lafita ka a play le, but because meŋ keta, n na transfer fankoo meŋ to, wo le ye a tinna. Guys, 1 minute. I will try and see whether you... Boss. Boss. Okay. So, guys, ali i lamoyi. Guys, ali i lamoyi. Wa rahmatullahi. Travel Express Hajj 22, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di dugg si rek di leen wax ne waa package this year bi dafa nekk 466,500. 466,500. Waa, package bi loolu la. So ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw complete seen payment bi fii ba Friday. Ñaan nañ leen ngir Yàlla, parce que ñu ngi door di dugal passeport si, ñu ngi door di fay accommodation si yëpp. Si system. So pour ñëpp ñëw fay si fii ba àjjuma daal. And then I'm gonna play it again. One more again. M be a play la kotenke. Fo ali ye a moyi kotenke, just 1 minute. Ali a lamoyi kotenke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Travel Express Hajj 22, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di dugg si rek di leen wax ne waa package Edesia bi dafa nekk 466,500. 466,500. Waa, package bi loolu la. So ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw complete seen payment bi fii ba Friday. Ñaan nañ leen ngir Yàlla, parce que ñu ngi door di dugal passeport si, ñu ngi door di fay ak condition si yëpp si système bi. So pour ñëpp ñëw fay si fii ba àjjuma daal, ñu ngi leen a ñaan, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Travel Express Hajj 22, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di dugg si rek di leen wax ne waa package Edesia bi dafa nekk 466,500. 466,500. Waa, package bi loolu la. So ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw complete seen payment bi fii ba Friday. Ñaan nañ leen ngir Yàlla, parce que ñu ngi door di dugal passeport si, ñu ngi door di fay accommodation si yëpp si système bi. So pour ñëpp ñëw fay si fii ba àjjuma daal, ñu ngi leen a ñaan, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Travel Express Hajj 22, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di dugg si rek di leen wax ne waa package Edesia bi dafa nekk 466,500. 466,500. Waa, package bi loolu la. So ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw complete seen payment bi fii ba Friday. Ñaan nañ leen ngir Yàlla, parce que ñu ngi door di dugal passeport si, ñu ngi door di fay accommodation si yëpp si système bi. So pour ñëpp ñëw fay si fii ba àjjuma daal, ñu ngi leen a ñaan, incha Allahu rabbi. So ali ye a moyi le. Ɲiŋ musu niŋo be moolu charge kaŋ 466,000. A be moolu charge kaŋ wo le la. Ite be moolu charge kaŋ 466,000. Mansakundaa la price wo meŋ, ite la kumakaŋo meŋ futata mansakundaa ma. Mansakundaa ko moolu ye ko, this company is charging 461,000. Mansakundaa ko ɲiŋ company be 461,000, mansakundaa ko ɲinnu ka moolu charge wo le la. Well, musu niŋo faŋo tuloo, ali be wo le la, ali ye wo le moyi teŋ, musu niŋo faŋo. A be a la kiliyaanoolu charge kaŋ. A ko a la kiliyaanoolu ye ko, pour i ye a kata i ye i la kodoo joo janniŋ Friday. Janniŋ Friday. 466,000 dalasi, 500. A be a la kiliyaanoolu charge kaŋ wo le la. But mansakundaa la listoo to i ye meŋ safee jee, wo le ɲiŋ ko ɲiŋ musu niŋo la company is charging 461,000. 5,000, almost 5,000 differences. Moo jelu, i ye a loŋ moo jelu le wo ti? A be jelu la satuloo to, bonusoo? But why she's not been loyal to the government? Why she's not been loyal to the government? Muŋ ne ye a tinna a maŋ tooɲaa fo government? Because muŋ ne keta, mansakundaa siifaa meŋ be moolu bulu, Gambiyankoolu. The kind of government we are having. Imagine de, mansakundaa faŋo la company, GIA. GIA is charging people 408,000. GIA. Sorry, 407,000. Wolu be moolu charge kaŋ wo le la 407,000. So this means these companies are overcharging people extra. Extra. Nothing less than 50,000 dalasi. Extra, nothing less than 50,000 dalasi, i be moolu charge kaŋ wo le la. So where are we going as a country? M be taa kaŋ muntoo le, comme as bankoo? You know, people think, oh, we hate the government. No, m maŋ mansakundaa ɲiŋ maŋ hate. Mansakundaa mu ntolu le ti. Mansakundaa ɲanta ka tiliŋ ntolu ye le. Mansakundaa ɲanta ka ntolu respect le. Mansakundaa maŋ ɲanta ka faniyaa fo ntolu ye. Bari ntolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na ka faniyaa fo mansakundaa ye. Ntolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na ka faniyaa fo mansakundaa ye. So ɲiŋ musundiŋo ɲiŋ, a si a loŋ ko moolu ye a loŋ de. A si a loŋ ko we know it very well. Nte soŋ na moo ye na poor peopleolu, nte soŋ na na moolu mennu ye a loŋ ko i be tubaabuduu, i be dookuwo ke kaŋ gilaasoo kono, i be hustle kaŋ a ɲaama, i ye kodoo joo i la wuluulaalu ye, i ka i dopu, i ka i dupu. Nte soŋ na wo la, we never allow that. Because people struggle very hard. People work very hard puru ka ɲiŋ kodoolu taa ka i joo i la wuluulaalu ye. In fact, some people, i ka senoo le ke. Senoo, they work hard in the farm. I faŋolu, i la sene kodoo i ka wo le sika, because ɲiŋ ŋaniyoo le be i la ko i maŋ lafi i ye taa fo i faa, i maŋ taa Maka hijoo la. I maŋ lafi i ye taa fo i faa, i maŋ taa Maka hijoo la. So i la sene kodoo, sometimes doolu be jee senoo saŋ 2 bee, i la saŋ 2 kodoo, or saŋ 3 kodoo, i ka wo le landi bank, i ka wo le muta i ye a landi bank, niŋ a siita, i ye kodoo joo puru i ye taa Maka hijoo la. Puru i ye taa Maka hijoo la. I ye naa i ka wo maariɲolu taa i ka i dupu. I ka i dupu. So m be lafi la fanaŋ ɲiŋ dulaa ɲiŋ fanaŋ, na diina ɲaatonkoolu ye finti i ye wo dulaa fanaŋ seneyandi moolu ma baŋ. Because a kummaayaata baake. Ɲiŋ dulaa fanaŋ kummaayaata baake. N lafita ka ɲiŋ discuss doroŋ niŋ Gambiyankoolu. Bari ntolu maŋ tara n dee la. Because mansakundaa be meŋ bulu maŋ tara n dee la. Kuu jamaa baalu le be keriŋ de. M be jiibeeroo ke kaŋ, m be jiibeeroo ke kaŋ de. There are a lot of things going on. Niŋ i fo waatoo maŋ sii n te i fo la. But niŋ i fo waatoo soto m be i fo la banko diŋolu ye. Kuu jamaa baa le be taa kaŋ. Nobody can make me to be silenced. Never, inshallah. Ali n buloo kafu ɲoo kaŋ na bankoo dookuu. Ali n buloo kafu ɲoo kaŋ na bankoo bondi maafiyaalu bulu. Doolu minnu te luntaŋolu la, i ye bankoo kasaara. I ye minnu luntaŋolu la, i niŋ luntaŋolu denta, i ye i la bankoo kasaara, i niŋ luntaŋolu denta, i ye i la bankoo tiɲaa. There are a lot of things going on. N te wolu fo la, billahi. So many people are crying. Koto ali abaraka baake, fo waati kote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.